Pa avec lui que j'ai là. Oh, let's go, mais quoi t'es là? Ja ne, tarvitsi sulle mõne. Ma ei tea, neid ei ole kaks. Jah, jah. Thank you.
kuues. Juba siit sõite. Suomis sa teete? 0,02 sekki järgmine, 0,05 järgmine sellest juba. Kõik sõidad kõik autos. Minu selja taga või? Sinu ees. Siis on okei. Pidurdus maa võiks pikemaks saad ette nähti. Aga no enam pole midagi. Kutse. Ma ei saanud ette käed ringi käed.